Hei. Hei. Tahun sembilan bara naiak dulu dah. Jadi, sampai kini. Kini. Les, oh, pada ojek, dia Wendy, sanang aja Wendy. Lai katiko SMA lu. Sakali lai. Wisuda kami dulu jo apo deh kami? Hah? Jo apo ko? Jo Wendy ko. Nah, tapak kudo kan lagi kok, sepatu dah. Tu bapaku dah. Inyo bajalan dak sakik dah. Hei. Nyo kapak, eh. Tanyo kapak, eh. Sakik ndak lari, eh. Dijual, dijual rumah. Samo lah paga dia, basi dan silang, basi kan. Heeh. Bos, jalan aja, teh. Bisa juga urang manjek, ya. Urang maliang ada. Urang maliang ada supaya hari ini ada. Iya. Hei. Kok di apo, model kan, ha. Bak kuek basi ndak, ya? Sekolah, eh? Sekolah tinggi panjek, eh, wan. Ini kecil lah, ka anak semiang banyak jadi siang jadi baru. Baru pak, ya, ndak pagar sekarang yang tinggi panjek. Siamang di kayu kalek, di budai ka pancak batuang. Takamang adik dan jawek, tasingkak mari dan tuang. Ha. Ai. Alah. Kalualah sado, Pak. Di rumah lah manyalek. Alah. Di sini ni ngontrak rumah ya. Ya. Sapian. Nyo biaso iyo nah. Ah, kawin dia lah. Nyo ka ladang lah. Di kampuang. Yo, kampuang. Inyo tingga Solok. Yo. Aceh sampai subuah ada nempo di Jaguang. Di Jaguang. Ah, nyo di Aruk kalau ndak salah tingga. So, kini entah apo lah. Nyo manyewa rumah tu. Sabab urang rumahnyo karajo di apo kan? Di SMP 1. Oh, tentang usaha. Pustaka. Oh, gajek tu aja baco deh. Aja deh, baco tu gajek tu. Hah? Untuk tahu, ndak elok lah. Padang Bersatu. Ketek bana. Halo. Halo. Ah, telepon ado nak, dia lah di pasar, dia pai PCR dah lah, jo bendi. Nah, dari pasar dia telepon dia, tantu sampai dah, tu taruih PCR lah. Nah. Jadi satu, kan? Ba, Pak? Jadi satu. Iyo. Ma kampuang, Pak? Bu Dewi di ma ko lah? Hah? Bu Dewi macam tingkat tigo nak? Tak. Dewi tingkat tigo je. Ya. Tigo je. Mana ada nama Dewi dia? Nama Dewi telepon ni. Ada nama dia. Dewi Guspita. Buat miss call instead. Mako kan. Mako, Bu. Mako, Bu.